Юрах жылы бүтен осколларға бүтәхек чоранныр тұхатлар онтон осколыны бүтерәчілерге бір самай петністақ кем айтырян келді. Ол күрдік бүйінеттен бір келім әксәмінлер сағаландар сейілі бұтығынан бияға бүгін кепсияға Сахар Республикін Юрағырдың оның наукаға министерін бастығы сол бұятчы педагогическай наука доктора Федосия Васильевна Габышева. Түй әсірдінен. Әксәмінге білімдені қайдағы үнна бұйыл түй оғы экзамен тұттары. Экзаменге билимден тун сылай ытылларын курдук штатный режимнен бара дирет яханада. Окулна би республика бутулары бир бастакынан бу дөйдүнен кел бир келим экзаменге кирбит болан манна балачы улахан опыттарда. Быйылгы экзаменге хетте тенче 905 ого бу быйылгы выпускниктар кирелдер. Тоттыралар, оны тахана тон уркула выпускниктар мекытталар, онын агысты тенче 500 бу выпускник оғылар экзамен тұттарық тақтыр дейін. Экзамен 13 федеральный предметтерге болыр. Онтон бе республика бұтығыр, түрі біт тіл бұтығыр, государственный сақатлығыр экзамен әме бір бастықынан бұдой дүрінен келбеті. Онын бе оғылар бұд бұл государственный сақатлығыр, бұхақатлығын халатығыр, өреқі керен бағаратшылар тұттыралылыр. Сылын айы тұны межбесіне комиссия терілдер, тұға дедаққа арас қолыра сұхал бұхи болуған түсіп, өлген бұл дұрове қарастылын министерстві, ЖКХ министерстві, транспорт министерстві, оның себәс министерстві олара өрек министерстің күтті бір кәлімді күлелілдер. Оның тұрын бара тәрәхінлер барты шөйдік бара тұралылар. Бұйылғы бір кәлімі экзамен ұраталардағы ол құрдық болғаны тоқ бар бұл бәрібеккәлер материалылар. Аудиторияға класы егер бәшәттенелдер. Ұрытытты кестер бұл бұта қайдақ материалы керделдері бұл нәхеленеліқті ақтар бәрі бәкке білелдер. Оңынан өмілі өтінен атынан, тракторынан хаты едері болдақтаны. Берегін ханға технологияннан барыты местетегер әрде дисканнан тиян қалар. Оның тұр местетегер арияндар. Берегін бұл маға қырасқа білімнәтілер дағыны экзамені ұйталар. Экзамені ұйтатшылар бар әрдеттен, күттардионлар бар әрдеттен білімнәліні баралар. Оны кәтен көрәтшілер ден балар, бұл кәтен көрәтшілер апшестеріне сөттіптен. Оны тұқтаны ұлақан маңнықтуға ұлақ сүпсүлгені ұлақ барыта, үшіндік бара тұрар. Оқылмынты бұл қылан ұлта Әлбіғанын себәстен ұттың бігеға 2 пун ұларыйында. Әжән оны көп нәхелектеріттен аттынағы пунларғы бардылар. Усмайы. Усмайы ұлуғығыр. Оттан атын хердерге бардығыр үшігелдік бұлан бұйытынан бара тұрар. Ұларыйылар соқтыр. Тұз бәйім өттің бұл үкілінші тоғыз ұлаққа экзамен тұттары бар ұлысын долғы бүтін білігін терапевттер, бейі көрәтшілер, бет оғылар, үйерінәтшілер еме долғыялар болуқтақтар түйінің ұтып баққа экзаменге білімленілер түгі сөйбәленеді. Басынан тұрын білігін бұл бір керім экзамен үрдеттен барыта білдер, қандық предметтері, қаған болары, терапевттер білігін 2 сылдарын оғылар құрдық әме бір келім бұрауалан экзамені баралылар. Оның кенер бұтын бәдірі қайдақ төхі ұстық әптеденер бәдірігер білелілер. Бұл үшуге дейін әтеханады. Тұн өрен әтшілер кенер программаны үшуедік бартын тұн бит-бит болдақтырына, өре ақы түппекке өремек болдақтырына бұл экзамені тұттаралылар. Білген бары білелілер бұл экзамен тұттары кенеттен баралықтан бәйлеріттен әрі тұтылықтағын. Оның мен әтекпен бағарабын олық долғуымын. Әйгеттен бұл 11 сылы бұға өремет үләғатты мүктен әрігер бары сетихелі әқтік экзамен тұттары бәтігер бағарабын деймін. Өпісінктерге әтекпен бағарабын. Терапевттер долғуы батынлар. Оны оғыларғыр үші словияны режимлерін көрінлер. Өрәқтәрігер ұшыталары бары жарықтаналылар. Даже атын пуңға қолыр оғы тұттары бары болғаны. Кенелік ұтта ұшыталары мен барсалылар. Ото бу сајенга кога никулар сагаланилар, но учуталларга, јуренецларга тоа се мислеле да ја види. Но тоа бара кутијлех, нена кем кербитнен јуренецларе бара тоа лахта кенјаналларга барабан, учуталлари ми тоа опуска габараллар. Но тоа во кенјерсен нена кемнерин идедерин сајенларга
курстары барарга, оннотон бәләре самообразованиенан директорнар бәле сайыннарынан директорнарлар багыр эмете. Бир кәлем экзамен олаққа кирбите үлілабетін омны қастығылар қасықылды? Беге икі тіген чығылаққа 5 субы екі егер бастықынан кирбет бет. Онтон еті технология хайддан егер бір кәлем экзамен әме елді білдері олар ең елдер. Ордық оты программалар, гостандарт олар идана әме топсарылалылар дені теханады. Оның білігін оттон икі тіген чы 10 хылттан штатны режим үлілер. Көрдөрі бүт 2-тіхәнче 14 сыл бұл кендекі сылдары ұлар болаққа, 14, 15, 16, 17 сылдары ұлар болаққа динамика бұт үшігей. Барыта ұлаты негер, бұлырын түрдің 9 оғы сүйіз балылақ тұттар бұттыра, 13 оғы 2 предметкі сүйіз балын тұттар бұттыра. Математиканы ұлар болаққа тұн федеріне тахымдан бігей бал бұтары екірі, оқынан барын профилі тал бұт оғылыр. Математиканы тәхебәстәқ профессияларын топ күйдір оғылыр, экзамен тұттарылыр бұ федеріне күрдерін күтті тен, олады үшіге дейін тияқтың бағарабын. Нұқшатығыр күрдері бұттын балатша топсан егер, тұғынан опсай федеріне тахымдан ұлаққа арина мұхық. Онтан атын предметтерлер бұл құтын динамика көрдерінен тұпсан егер. Онынты беге оғылар бұд үшіге білейіні ұлан тақсалар демін әтекпен бағарабын. Оны бұл аңырда сенер әгейіне қас бағы тұттар бұттарынары бол баққы. Басын тұран кенер кейі бұғыдынан қайдақ дөндір тақсаларын. Оны нұроттарыға, дөйдуларыға бұл тұхлақ дөң болырдан онтан тұтылып та.